Hi guys, welcome back to ani channel on norong no jotano fai kaham. So tini hingkai haflong new haflong o chung fai mani to hingkai kaisa jaga guri bai katai tabu hingkai tai kaisa jaga guri na bagai tabu kifili tongo jatinga ni simi tabu hingke tai kaisa jaga guri na bai thangi tongo. So norok no ani video puilan simi pai thak jora choyawi ani video norong naina bagai ang norong no request khlayo so tabuk nai tongdi oro weather belai aham mane belai kachang ta tripuran selai so tabuk hangkai nai di yoko Europe bo kini hai oni weather bo alada tai naithok mani bo alada mane ang to naithok tripura bo onek no naithogo but haflong bo belai kheno naithogo ani first time si omo asamo ang phaimani new haflong go so ang belai kheno tong thokja khan ke tabuk chung gurena bagi oro sok phaijak eko naidi chung tini hingkai kwbangma dolrok bai phaijak dolrok bai gurena bagui baksa hingke aizol ni tongo cholarok chung hingke tripurani so chung nok thak khlaimani o bai sungbo phaio chini loge upui song tai busala tai nok borok nok ni sikla rok bo tongo hingke chung kwbangma phaika oro sok phaijak tabuk hingkai ticket tanai tongo ticket tanbai hingkai chung bisingo entry khlai gurinai hingkai video rok kisa khlainai hingkai eko photo rok bo click khainai ta hingkai norok nai tongdi eko ang busuk norok phunukman phunuknai oroni view belai kheno naithogo saltong mani tini kom yam belai kheno saltogui tongo to phono yang weather nokbar sipungui tongo hingke weather asuk tong phono kolom yata hingke tong thogo so norok nai tongdi iko chini tripura rok ni baksa borok to nai no buji ban khana ang borok phaijak eko moro orang ke ang social media rogo onek nai do ang phainan belai kha khlayo hingke tini hingke ko sok phaijak ang bo oro bo viewpoint rok kwbangma tong hingke yang saka o hingkai nai di I love Dima sa hasao hini ko tongo photo click khaina bagi so oro ang belai phaina mo chung ka tini hingke ang finally sok phaika hingke ang belai no khushi tini hingkai ko nai di oro hingke viewpoint no barsim mani si saltong pura tong thakja khang belai ke no ko nai di weather rock Ale, imera enoro. Islang bala na yung pungi ko. An chor-chor. An om no kute. Fa na tame. tok tolao nai di chikon sa restaurant butongo oro chana nin bo chai mano goriti gireti chana hokui thangkhang ke oro cha mano ko nai di chikon tei saka hongkai go nai thogo saka hongkai photo rok click khaina bagi o yang ko nai di dolar sim phunu nai busuk kujo chung phai kha yang ko la ro like no nai thogo Biar Android usernya o yang saka hongke borong temple tongo ko nai di temple bo borok kwbang phangjak yang ke dol rok ko photo click khlailai tong tabo hongke iko return khlai tongkha thang sinai ta o park ni tabo gure bai khangkai tabuk thang sinai ko thang yani sikang oro kisa kawi photo click khaina ni video khlaina ni bagai thang mas nai di ako no barship mani kirishu khang oro sogoi bu phangse romi ma tong sio ko nai di no barship mas do o viewpoint iko lori tong tolan simi no barbela ai kino shibong kai nai di busuk nai thokma ro kwai tong ko nai di hill rock
tabuk kifil kang kai tu borok ni vishal thong do kai ki sahabi nai ta mani rak na na hi chin yang sok vishal sok ko mani rok kabang ya ketal blang kai asuk nai thok ya mani bu ko kisha no haboi ki takti no pai thang pai khatai kaisa jaga rogo bazar rogo gure na hi tabuk ke moi rol kisa nai ro khai tongta orang ke mani ro kisa paija khado chana ni hok kisu khangkai oro kisa chawi tawon ke tai kisa park of gure phai kha mon ke haflong ni park mon ke lake nai di ago tolao boating butung do tung to phana boating ro khlaili ata dakti thangna nangko ni ko saka ongke ang busuk se nai tho mani chaja kha khlaina mun chung ka to phana andress be matching liang ba ki khlailia narok na ang tabu phunung nai saka tam chole tong Bisang, kita dulu. Masih tahu? Hai. Tawong ke finally haflong market o jung iko export khana bagai phaijak chini iko nok thak bai pui bai phaijak ko chini dorok jung mili tabong ke ba iko haflong market o kisa iko mani rok pai lai ta nok ni rok pai nai hingkai borong ni market aram no mane kisa jeba jebi tong goto phino iko onek aram no chini borok khaimang no borok ko tabong ke mani rok kisa pai nai pai guri iko video rok kisa chobi narang nai ta Kalau mau tujuh mah. Oh. Kau di rumah mah, ni lah ha. Okay. Kesinga. Poko nai di oro ke akran ok rong do akran iko barma rok bang ma borong bu barma akran ok chau dok chong hai no mani gai tabuk pai bai khang ke tai kaisa digi gure na phaika Saturday hin mu an bazar ni cha bon hin Saturday chang no mu thai an bazar ni thai leng re tabuk hingke pai kha dok samung pai kha shopping rok khlai bai khang ke tabuk nogo thangi direct iko je holo program tongo tini hingke culture night program tongo oro chung musanai Dark Soy Presbyterian Laman.
Tabo kangkai ko program pai jang tong mani oro fasak sok phai kang ke tini kai mui kabang ma tong ko nai ri tok bahan yang tungo wak bahan tai muya ko boil khlai jak ta rujak iko boil khlai kuno rolia tai lai pata ki sa tong ko ke muya rok tabo season ong ya rok chamani belai ke thok suk kha kanai di por bu ki sa smoke hai ki khai jak ta yang ke mui masing mo sedeng boro buchang hai ke mui masing mo sedeng rok chaw do belai ke na thok suk ka tini ni mui kai ho khui chama ba tai mui bu thok bang ke yang ke wai ke song mani yang ke boro mo sono cha khi sung do aman roi belai ke na thok kha hiok kha borong ni dish in khana momo sono thoksu kayang ke muya tong ko mui ko bang mang so khatini ho khoi cham ma belai no ko thok ma cha khate ko thok no mui belai no jingnok thak khlai mani bai bo mui songla rong ko ta yang ko pu mun chang bo bo chin no ko phai jingnok thak khlai mani oro phai bo mai chai tong ko nai di Asa mo. Ôi ông thì cũng tập chúng mò. Này, nó sẽ để Tim nó sẽ đi rồi. Nó là mua có tao cái lúc cũng chụp là. Anh mua con đừng cái gì. À đây à con mua gì? Cứ chơi cái cái. Anh đi rồi cái nào mò. Cái nó không suka. yang ke sikla rok gure phaijak oro local ni mulhoi ni sikla rok mar jela sikla rok gure phaijak oro buri ke bang ma nok thaklai blang kai gure phai borok kanai di Local high. Local dim. Oh. Sofa. I'm very high. I am your new subscriber. Yeah, thank you. Please view and subscribe. Uh, Likes. Comment. Share. Over and all. omo hangke jingnok thaklai mani upui ni busala bunu hangkai kene bo balai ke nan May iman di ela. From Aizol. Hey, mar actor kinin ho puya chang. Celebrity. Ah. Villain mo? so no rok bai dak di no tai next week ke malai na tin bang ke bye see you